Oh boy, wetin happen? Oh boy, you no know wetin happen for Nigeria? Hey, God of Elijah. Wait, who no hear wetin happen for Uromi? Oh boy, Nigeria, even extra time we don elapse. Na penalty Nigeria dey now. Oh boy, you see wetin happen for Uromi? Wait, armed robbers enter up to five banks. Dem no catch one. No. Wait, oh boy, na God how we dey for this country. Wetin dem say be that our motto again for our coat of arm? Peace, love, and progress. Ah! Aba na scam, aba na scam. Peace no dey, peace no dey. Even love, na when people dey find small thing, na dem dey show you small love so that you give them small thing. Progress, Baba, you say, look now, look around. Where you see the progress now? Ah, do you know what it takes for robbers to rob five banks? Five. That's they rob this one finish. Do you know what? First of all, you know the machinery wey e take to come break that security door wey dey pass enter bank, enter am, go break one bank strong room, rob am finish, move to the next bank, rob five banks. Oh, but dem no catch one o. Hey. Dem say na youth of community na im even go block road wey dem take catch. Dem no even catch the robbers, so na dem take abandon their motor and some of the money. They say na youth of the country, they dey proactive, they get proactive thinking. Pass police o, pass police, because you no fit tell me say robbers dey rob for five banks. That means that robbery, I never rob before, but if I look the one wey I dey watch for film, to rob five bank go take like 2 hours 30 minutes. Because you know the thing now, na me wey talk say e take 2 hours 30 minutes, police go say, "How you take know? How you take know? How you take know? Acapella, how you take know?" Because police for this country, they dey arrest everybody apart from who they suppose arrest. Na be the only problem we get for this country. Oh boy, five banks o. Five banks. Just imagine say na you dey counter now. Robber just everybody lie down. And you never give the teller the money. Na so your money go. But na that kind time you go just push and give the teller, say, "I don give you. I don give you. I don give you." Oh, but in God we trust o. In God we trust. Na we suppose change our motto to. Which kind peace, love and progress? Where you dey see where Nigeria dey now? People cannot travel by road right now. Air flight, they don increase am. Economy flight is 50,000. People can't travel by road. Okay, people say we no dey travel, we dey house. Armed robbers still come where they dey. Armed robbers still come where they dey. Police no catch any armed robber. Every night go hear say, "NDLEA burst into young boys." Wetin be this other one? They burst into Yahoo boys. EFCC. Na only burst into, burst into. But the main place where they suppose burst into now, the form man make God, the guys, they no see. Oba, make dem comot for my face. Make dem comot for my face. Na God now, we dey no wonder Bible say, "Except the Lord watches a city." Ayo, ayo, Oba don go. Even still get this car o. See o, God. See money. Na tori for people. These people, as they do your thing, they go for money. See cha cha cars wey they carry come o. That one. See as people dey carry money. Hey, wey, see as people dey carry money o. Na the red Corolla, na im money dey o.